Yom vereyim hanım, yerli kara dağların yıkılmasın. Gölgelecek kabacın kesilmesin. Kan gibi akan körklü suyun kurumasın. Ayke. O жалбырактардын саны канча дейсиз ya? Бул жалбырактын канча экенин билбейм деле. Бирок менин күнөөлөрүм бул жалбырактардан көп. Muhtaç etmesin. Сиздин күнөөлөрүңүз şu жалбырактардан көп болсо, сиздин күнөөлөрүңүздөн көп эмне бар? Баарынан көп, баарынан чексиз. Алла Тааланын кечирими бар.